Z większością, bo podważać już poznaję. Cieszę się ogromnie, że to miejsce, które przeznaczone zostało niejako do tego, żeby promować kulturę, wybraliście sobie na to, w którym chcecie się spełniać artystycznie, a tak naprawdę prezentować to, co przygotowujecie, zapewne trudzie i mozole, bo zarówno prace plastyczne, jak i przygotowanie do występu, czy to w roli solisty, śpiewaka, czy instrumentalisty, czy czy w zakresie deklamowania, recytowania poezji, no to to wszystko wiemy, że wymaga wielu godzin, dni, tygodni przygotowań, a dzisiaj jest ten szczególny moment, że możecie to zaprezentować, w jakiś sposób się tym pochwalić. Na pewno nie bez znaczenia jest to, że tutaj nie ma się tremy. To jest tak przyjazna atmosfera na Zamku Winowodu, że wszyscy czują się swobodni. Zresztą, jeżeli chodzi o tremę, pamiętam tutaj te występy z poprzednich lat wasze, to absolutnie tego widać nie było. Mimo wszystko życzę Państwu fantastycznych doznań z pobytu Winowłodzu. Chciałbym, żebyście chętnie tu wracali, zarówno ze swoją twórczością artystyczną, ale również zapraszali znajomych, żeby pokazywać gminę Inowłódz, zamek, kościółek, spałę. Chcemy się tym miejscem chwalić, chcemy je udoskonalać, żeby było jak najbardziej akceptowane, żeby było jak w największym stopniu przyciągało turystów. Taki jest kierunek rozwoju gminy Inowłódz. A wy Państwo tym, co tutaj robicie dzisiaj, chociażby przyczyniacie się do tego, za to chciałbym Wam złożyć w tym na ten jubileuszowy koncert serdeczne podziękowania. Mam nadzieję, że nasza współpraca będzie trwała jeszcze długo, długo. O, jakiż piękny dyplom. Podobny nawet. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Niezwykle miła niespodzianka. Nie wiem, czy zasłużyłem. Stój! A dokąd to? A, chcesz nogę dać? Pewnie, bo najprościej zwiać. Zostawić mnie, zostawić dom. Wykończy się. No proszę, wąt. Kierunek drzwi. I nie patrz tak. Po prostu ci kultury brak, bo jesteś cham, totalne dno. No, uderz mnie. Kładź się spać. Thank you.
przyszło dopiero. Chciałam wam pogratulować tego talentu. No i tak trzymajcie. Wojskowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia na Maszowie Mazowieckim letniego wernisażu muzycznym Tomaszowi Mazowieckim oraz wszelkiej pomyślności z powodu koncertu. A z strony przedstawiam jeszcze raz wszystkiego dobrego. Wszystko, co ci obiecuję, to tańczyć z tobą, być z tobą w tańcu, być w tobie na dalekich alpejskich szczytach, w łąkach oślepiająco zielonych, w czarnych szczelinach, na szeleszczących prześcieradłach, absolutnie wszędzie, splątawszy przestrzeń i czas. Dzień, oto na polu. Dzień, podanie rąk. Aha, nie do całej jeszcze domu. Dzień, zatrzymaj wzrok. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze co. Szczęście zakochani, zobacz, o, zobacz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie świat bez długie cienia, zobacz, o, zobacz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też. Kiedyś wierzyłem, że może byłem znowu mały pragnienie. Choć czasem znikałem, choć uciekałem, to tylko tobie mówiłem. Zabiorę się tam, gdzie chcesz, na jawie we śnie, ty wiesz. Zabiorę cię tam, gdzie chcesz, lecz tylko na chwilę. Zegę tych słów, no tak, ty znikniesz jak sen, a ja zostanę znów sam, lecz tylko na chwilę. Tak wiele ulic jesteś ode mnie, tak wiele spojrzeń dalekich. Dni płyną szybko, jak strumień wspomnień, a ty na jedno przyjdź do mnie, bym zabrał cię tam, gdzie chcesz. Na jawie we śnie, ty wiesz, bym zabrał cię tam, gdzie chcesz, lecz tylko na chwilę. Zechę tych słów, no tak, ty znikniesz jak sen, a ja zostanę znów sam, lecz tylko na chwilę. Za twoim cieniem, jak dusza za pragnieniem, tęsknią, szukają u siebie wciąż. Zabiorę cię tam, gdzie chcesz, na jawie we śnie, ty wiesz. Zabiorę cię tam, gdzie chcesz, lecz tylko na chwilę. Zechę tych słów, no tak, ty znikniesz jak sen, a ja zostanę znów sam, lecz tylko na chwilę. Zechę tych słów, no tak, ty znikniesz jak sen, a ja zostanę.
znów sam, znów sam, lecz tylko na chwilę. Coś się dzieje, oszaleje, niebo w sercu mam. I jak mam uwierzyć w to szczęście, nie wiem sam. Uścisk, weź mnie w tańcu, nieś mnie, mów coś albo nie. Tylko bądź przy mnie i tylko kochaj mnie. Rytm walczyka, serce śpiewa, kochaj mnie. Bez miłości świat nic nie wart, kochaj mnie. Każda krwi kropel. Przyjemnie szumią we mnie krew i walczyk ten. Chyba to wszystko nieprawda, piękny sen. Chciałbym skakać, chciałbym płakać, ubić bym się chciał. Stylwia jest moją, słyszycie, co za szał. Rytm walczyka, serce śpiewa, kochaj mnie. Bez miłości świat nic nie wart, kochaj mnie. Każda krwi kropel. Mnie, mów coś albo nie, tylko bądź przy mnie i tylko kochaj mnie. Rytm walczyka, serce śpiewa, kochaj mnie. Bez miłości świat nic nie wart, kochaj mnie. Każda krwi kropelka we mnie ciebie chce, weź mu miłość i daje mnie, kochaj mnie. Nazywam się Afrodyta. Powstałam z morskiej piany i genitaliów Uranosa. Nieco sfatygowana, przyznam. Jestem boginią miłości. Miłość jest siłą napędzającą oś świata. Bez miłości nawet czas przystanie. Wiem, co mówię. Jestem miłości wybitnym teoretykiem i wielkoseryjnym praktykiem. Od początku świata kochałam wiele razy. Bardzo wiele. Miłość wynurza się znikąd, skądkolwiek. Niczego nie potrzebuje. Choć z czasem sporo żąda. Miłość powstaje niczym z piany. Niekoniecznie morskiej. Ważne, żeby ubity. No właśnie. Straciłam największą miłość mojego życia. Przed innymi udaję głupią, wygadując różne niedorzeczności. Ukrywam cierpienie i zgryzotę. Ból, który przeszywa mnie skroś, który dociera do moich srebrnych kości. Cieniem szarzy mą skórę. Blask odbiera włosom moim i na nic mi nic.
moim oblubieńcem jest świetlisty syn poranka, który zdradził greckich bogów i wstąpił w szeregi chrześcijańskich archaniołów, gdzie zyskał zarówno mir i szacunek, jak i genitaliów rozmnożenia. Poznałam go podczas oldschoolowej imprezy wydanej przez Nirkę. Tańczyłam starogrecki taniec kulejącej kuropatwy, wykonywany podczas erotycznych orgii. Bardzo lubię ten taniec. Wymaga niezwykłego cięgu i ostrożności. Tańcząc zawsze pamiętam o stylistycznej przestrodze Arystotelesa, który powiadał u kuropatw: jeśli samica znajduje się w kierunku pod wiatr od samca, już samo przez to zawładnia się. Musiałam krok zmienić, bo pod wiatr się znalazłem. Pod wiatru baldachimem stał Lucyfer, który schronił się tam przed deszczem. Tak się poznaliśmy. Od pierwszego wejrzenia. Bogini i archanioł. Gdyśmy się znaleźli w jakimś zakątku pałacu, powiedziałam mu, że kocham go tak bardzo, jak tylko dojrzała kobieta potrafi kochać ostatnią miłość swojego życia. Odpowiedział mi, że także zapałał do mnie płomiennym uczuciem, jednakże miłość nasza musi pozostać niespełnieniem. Jego nowy szef, w Trójcy jedyny Bóg chrześcijańskiej dzielnicy, zakazał wszelkich kontaktów z boginiami innych dzielnic. Załamałam ręce w rozpaczy i zaczęłam płakać, co bardzo mi się udaje, gdyż nie ma serca obojętnego na płacz mój oraz kąt, pod jakim załamuję dłonie. Uległ mi i ulec nie mógł. Nie ma takiej siły, która mogłaby mi się przeciwstawić albo mnie wyrzec. Nasza miłość wybuchła niczym gniew uwięzionego etną Tyfona. Nic nie wskazywało na klęskę, chociaż klęska była nam od początku pisana. Lucyfer po raz drugi zdradził. Najpierw greckich bogów, teraz chrześcijańską dzielnicę. Zakazana miłość, nielojalna, ze zdrajcą. Och, jakże głęboko wtargnęła we mnie ta zdrada i ta miłość, strach i podniecenie. Eros i Thanatos, Afro i Lucyn, Bonnie i Clyde. Pogarda dla siebie i dla niego, pod wiatr cnotą. Kto doniósł? Nie wiem. Lucyfer został wtrącony w otchłań Tartaru, anieli zostali pozbawieni płci. Zostałam sama. Teraz ukułam plan. Za dwa dni idę na przyjęcie do Atenii Ozeresa. A tam pogadam z kim trzeba. Czekałam tysiące lat. Mój ukochany musi mi zostać zwrócony. Bez względu na cenę. To ja go przywiodłam do upadku, okulawszy w kuropatwim tańcu. Jego droga do zguby była drogą mego szczęścia. Bóg jutrzenki musi mi zostać zwrócony. Choćbym się miała wyrzec wszelkich atrybutów i nieśmiertelności, albo zrezygnować z fryzjera. Thank you.
panią prezes tutaj też, do nas na środek. Wszystkich naszych dzisiejszych wykonawców. Piosenkę tę dedykuję wszystkim mamom, a szczególnie mamusi Bra. Uśmiechnij się, mamo, twój uśmiech to wiano, jakiego mi właśnie potrzeba. Twój uśmiech jest jasny, jak niebo bez skazy, lecz stokroć mi milszy od nieba. Uśmiechnij się, mamo, niech będzie tak samo, jak w czasach dziecinnie najlepszy. Twój uśmiech niech stanie nad wszelkie kochanie, twój uśmiech niech będzie na wieczność. Uśmiechnij się, mamo, twój uśmiech to wiano, jakiego mi właśnie potrzeba. Twój uśmiech jest jasny, jak niebo bez skazy, lecz stokroć i milszy od nieba. Uśmiechnij się, mamo, niech będzie tak samo, jak w czasach dziecinnie najlepszy. Twój uśmiech nie stanie nad wszelkie kochanie, twój uśmiech niech będzie na wieczność. Dziękuję bardzo. Pierwszy raz zostałem na Dzień Matki Poznany. Super to jest. Ale tak musimy się zrobić. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.